Reit te, dwi wastad wrth y modd efo challenge a methu dweud ne wrth ddim byd dyn y gwir, ond tro yma dwi'n mynd i roed yr esgid ar y droed arall a gosod challenge i chi. A'r challenge gyda i heddiw, mae'n anodd, grandwch ar hyn, dwi eisiau chi ddynwared rhywbeth sy'n byw ar y fferm. Geith o fod yn anifel, mae'n rai amlwg, rai llai amlwg, neu falle beiriant. Dwi'n yn gwybod, dewiswch chi, allu ddo fod yn rhywbeth fel... mochyn o hwnna. Gafro hwnna, yn amlwg. Neu dafad. Y iar. Defnyddiwch eich dychymyg a byddwch yn greadigol, please, ac anfonwch hwnna gyd ato ni, gorau po gyntaf. Pob lwc.